Izandla uYesu wethu phakamile. Ongamile. Haleluya. Lezwi lethu namhlanje selifumana kwincwadi yeGenesis chapter 4. Siqala ukufunda ku verse 9. Sime ku verse 14. Siqala ukufunda ku verse 9 sime ku verse 14. Siyambonga uYesu bazalwane. Sisexesheni lokugqibela akho mntu angaboniyo. Sisexesheni apho simele ungalali sithandaze. Sisexesheni apho simele ungajongi bantu kodwa sijonge yena. Sisexesheni apho simele ukumfuna singasiyageza. Simele ukumfuna abazalwane ongasifuna amanzi. Simele ukumfuna ongasifuna ukutya. Simele ukumfuna singasifuna imali. Lixesha elibi lokugqibela. Xa sijonge eBhayi sibona kunganethi imvula. Kodwa eyona nto siyibonayo sibona kunetha igazi labantu. Emihleni yonke siva kuthiwa kufe abantu. Kufa abantwana. Kufa ingomso. Lifa lingena Thixo. Lifa lisiya esihogweni. Ibandla lilibele ngalo. Oba lilithemba lelizwe lifayo. Kulele nebandla. Nababazalwane abantwana bajoyina igangsterism ngoba nabanye babazalwana basathandazi bayalala ngexesha lokulala. Akulo xesha lokulaleli, lixesha lokusukuma simbize osandla sivika ivutshaba, simbize omehlo nomlilo, simbize uEl Shaddai, uAdonai, uYahweh, uElohim, simbize indoda yempi. Lithuba lokulwa, lithuba lokulwa eli, lithuba lokulwa, lithuba lokulwa eli. Akulathuba lakuhlala situlweni, akulathuba lakuhlala situlweni. Lithuba lokuvuka ngo-12 uthandaze, lithuba lokuvuka ngo-3 uthandaze, lithuba loku moyo ingcwele. Genesis chapter 4, Genesis chapter 4, Genesis chapter 4, Genesis chapter 4. Nani bazalwane abantwana benu niyabayeka, nibayekele esitratweni, ningabayekeli kuKristu. Athi shumele kakuhle mani mani ithethe loo nto namhlanje egameni likaYesu. Sisaqala. Makandifunele bazalwane oyifumeneyo. Verse 9. Wathi uYehova kuKhayeni, Uphi na uAbheli umninawa? Yeah. Wathi yena, Andazi, ndingumgcini womninawa wam yini na? Wathi, Wenze ntoni na? Izwi legazi lomninawa wakho liyakhala emhlabeni kum. Ngoko uqalekisiwe emhlabeni, owukhamise umlomo wawo ukuba ulithabathe igazi lomninawa wakho esandleni sakho. Enikweni uwusebenzayo umhlaba, awusayi kuphinda ukunike amandla awo. Uya kubhadula uphalaphale ehlabathini. Wathi uKhayen kuYehova, Ityala lam likhulu. Masibambe laa ndawo kakhulu bazana u-13 no-14. Iza tata. Wathi uKhayen kuYehova, Ityala lam likhulu ngokungenakuthwalwa. Yabona, undigxothile namhla phezu komhlaba. Ndiyakusithela nasebusweni bakho. Ndiyakusithela nasebusweni bakho. Ndigxothwe phezu komhlaba. Ndiyakusithela nasebusweni bakho. Qhubeka bawo wam. Ndibhadule ndiphalaphale ehlabathini. Bathi bonke abantu abandifumanayo bandibulale. Enkosi bawo wam. Cain replied to the Lord, My punishment is too great for me to bear. You have banished me from the land and from your presence. You have made me a homeless wanderer. Anyone who finds me will kill me. Anyone who finds me will kill me. Oh, yes. Yeah. Thandaza baba. Baba wethu oyingcwele Yise wenkosi yethu enguKristu siyabulela kuwe Thixo wethu namhlanje. Usihlanganisile silapha. Sigcinile kusuku ngaphezulu. Wangena kuthi ngabanye ezimpilweni. Sazoba lapha. Silapha ke Thixo wethu simamele uthetha kwakho. Thetha Thixo. Thetha njengemihla yonke. Qala uthethe kudala wathetha. Phinda Nkosi thetha nathi namhlanje. Sikuthembile ukuze kwenze ngenxa yegama lakho. Amen. You have banished me from your land, from your presence. Ndisuswa emhlabeni kaThixo. Ndisuswa nasebusweni bukaThixo. Ndizoba ngumphambukeli nombhaduli. Ubani ondifumanayo angandibulala. Ngenxa yokokubana ndisuke emhlabeni wase-JMT. Ndisuke emhlabeni kaThixo. Ndasuka emehlweni kaThixo. Ndasuka kwipresence kaThixo. Ndiyabulaleka ke ngoku. Noba ufunda ukubulala, ufunda ukugqwirha, unako ukufundela kumi. Ngoba ilihlo likaThixo alindijonganga. Ndisukile kwipresence kaThixo. Hey, Nkosi yami. Yeah. Makuthethwe bazalwane. Ake sithini bazalwane. Ake sithini bazalwane. Sivala inkonzo yabantu abasha. Sivala inkonzo yabantu abasha. Sivala inkonzo yabantu abasha. Lungisa isithi yakho. Ulungisa ukuhlala. Ngoba kufuneka sakhele. Asizuhamba silukewarm. Asizuhamba si-ordinary. Asizuhamba sinormal. Nexesha lokucenga abantu liphelile. Kudala abantu becengwa. Ndiyambonga uYesu ngeyam impilo. Ngoba andirekruthwanga apha. Kodwa ndalidwa nguMoya oyiNgcwele JMT. Andifowuneli ukuze ndizokhonza. Kodwa ndiza ngenxa kune-presence kaThixo. Andicengi ukuze ndinikele. Ndinikela ngoba kune-presence kaThixo. Andilandelwa ngasemva. Ndiza ngenxa ye-presence kaThixo. Andirekruthwanga ba umfundisi. Andirekruthwanga ba umfundisi. Andijoyinanga cawe ba umfundisi. Kodwa ndibizwe yi-presence kaThixo. Ndafika ndayifumana. Ndibanjwa yiyo njengangoku. Andizucengwa mntu. Andizuthwalisa mntu bunzima. Ngoba andicengwanga, andicelwanga, andijoyinanga, andirekruthwanga. Kodwa kune-presence eyandibizela apha. Xa ndifika ndawubona umhlaba kaThixo JMT. Ndiyamcenga uThixo andihlalise emhlabeni wakhe. Ndimi lapha ndinzinzile bazalwane. Okwapho ndiyakhona. Okwapho ndiyakhona bazalwane. Andiyindawo. Ndizohlala apha. Ngoba ukusuka kwame-JMT ndisuke emhlabeni kaThixo.